Ya, Ketua. Saketek bari bacacah, gadang kopiah bambuah. Tando pintak samo buliah, tando kandak lai samo balaku, kito lelokan kandak manaraga. Jadi berikuik, cia dulu Rp25.000 ko kandak dari Pak Edi. Lagu dimintak Kepompong, lagu panaragaan ya. Aha. Salamaik baguru samalam suntuak, salam kabake dunsanak nan lai hadir malam ko kini ya. Aha. Ko pesan dari Pak Edi, Kepompong lagu panaragaan kito ya. Aha. Bulan basamo, Rangkin Hari 2023. Alhamdulillah, nampak ya. Lai dapek batamu basamo-samo, bagurau samalam suntuak sambia mampaarek tali silaturahmi jo urang kampuang. Agiah panaragaannyo, ka Kepompong Rp25.000 dari Pak Edi bana malam ko kini ya. Akak kini di Solok, ha. Kami di Solok kini, ha, di Kenari. Kok tahu tadi singgah ka rumah, kan? Tahu. Alah. Ada PAI. Yalah. Hei, Haji Kenari lah, apalah. Haji di Bandung datang. Yo, lagu Minang. Di Kinari, Solok. Yalah, baitu. Saketek tu bari bacacah, gadang tu dia baukua. Tando pintak samo budiah, kandak lai samo balaku, malam ko kini dak jan tatakuik kandak banaraga nan lain. Gelek barikuik Rp50.000. Ko kandak dari Pak Ji Kinari bana, bakandak laku malam ko kini. Lah manyuruak tampak juo. Salamaik bagurau samalam suntuak, tacurah salam kabake dunsanak kawan sapagurauan nan lai hadir pado malam ko kini. Saketek nan marusuah malam ko kini, dek kami jero budi, ya. Nan rang rantau alun tadanga suaro malam ko kini. Baa caritonyo, Bang, ya. Pasan Pak Ji Kinari, ya. Oh, lansuang papanjangkan lagu nan iko, pasan dari Bapak Inova Munir, Wakil DPRD Kabupaten Solok. Selamat dan sukses dalam acara bagurau samalam suntuak dalam rangko pulang basamo urang Kinari malam ko kini. Jo doa di Riangan, semoga acara ko salamaik dari awal sampai akhir andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Agiah panaragaan lah manyuruak tampak juo kandak dari Pak Ji Kinari bana malam iko. Tinggalkan malu dan sayang. Eh, buliah ajak Acok makan troces ko? Ndak, Cek. Eh, buliah ajak Acok makan troces ko? Ndak, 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 ndak. Jan, jan. Sakali 2 jam. Sakali 2 jam, iko sakali dah lah. Ndak buliah. CCTV, Bang. Iko ka pulang. Iyo, Kak. Malam Minggu di Sungayang, bisuak di Pariaman. Hei! Hei! Ha! Urang rantau bakal itu. Ayo, nado namo kanak lagu malam ini lah, ya. Hei! bari bacaca, kandak dek baukua. Tando pintak lai samo buliah, kandak lai samo balaku. Gelek barikuik, kandak manarakan batas 50.000 rupiah lai, ko kandak dari Pak Edi. Bakandak lagu malam ko kini. Kau yang ambacan kito gelek, ya. Ya, baca Agus dek dulu, ya. Pasan dari Pak Edi, 50.000 rupiah.